bod o'n ddeg I dweud bod ni gyd yn mwynhau pobi cartref. A hyd yn oed os chi ddim yn mwynhau'r broses o gymysgu'r cynhwysion a chreu, ni'n caru bwyta. Ac efo gymaint o raglenni pobi a choginio ar ein sgrins ar hyn o bryd, mae pobi danteithion o bob math wedi cynyddu mewn poblogrwydd yn ddiweddar. Felly heddiw, fi eisiau trio ffeindio allan beth yn union yw'r apêl. Felly Carol, ers faint chi wedi bod yn pobi ac addurno cacennau? Wel, dwi wedi bod yn pobi ers o'n i'n blentyn, yn byw ar ffarm. Pob un yn pitio mewn, a fi oedd yn y gegin. A wedi mwynhau wneud cacennau Nadolig, cacennau penblwydd ffrindiau teulu, a wedyn des i'r siop a wneud cacennau. Pa fath o bethau chi'n gwerthu yn y siop yma? Unrhyw nwyddau I wneud gyda cacennau, boed cutard, marzipan, mae rhyban, y past I wneud modling, mae bron popeth dyna. O'r gegin broffesiynol I gegin y cartref, mae yna bobwyr ar hyd a lled Cymru. Sa'n cofio peidio pobi, rili. Pan o'n i'n fach, o'n i'n pobi gyda'n mami, a o'n i'n arfer pobi Victoria Sponge, un hys cur, mae'n hawn Di Sul. Ddim wedi stopo ers hynny. Wedyn, fi'n gwneud crumble bob Di Sul, gyda amrywiaeth o ffrwythau. Mae dyn ni goed yn yr ardd, a mae gan yng ngŵr I randir, felly mae lot o ffrwythau'n dod o'r ddoeli yna. Lot o drisianau bach, mae merch I wastad yn dweud, allwn ni gael rhai gyda cyfrinach yn y canol. Felly ni'n torri'r tu mewn mas, a rhoi jam neu rhoi Nutella mewn, a wedyn, rhoi sy'n ar y top, a wedyn mae surprise yn y canol wedyn. Ac erbyn nawr, o le chi'n cael eich ysbrydoliaeth ar gyfer yr holl bethau gwahanol chi'n pobi? Dy fi lot o lyfrau coca, lot o lyfrau pobi, dy fi lwyth o lyfrau Nigella ag sawl llyfr Delia, a fi'n mwynhau cael darllen trwy rheini a gweld rhywbeth fi'n ffansio gwneud. Pa fath o bethau, pa fath o gacennau sy'n boblogaidd efo chi? Y gacen fwyaf poblogaidd yw y drip cake. Dwi'n rhoi heinen o butter icing ar y gacen, a wedyn mae rhoi chocolate I ddod lawr ochr y gacen. Os na un gacen chi wedi pobi sy'n aros yn eich cof fel yr un gorau falle? Yn ei geniau cynnar, ond oedd bobl yn gofyn I wneud cacennau priodas, a byddwn ni'n gweud na, oedd ddim yr hyder dy fi. Ond unwaith nes I cacen priodas fi ar y gŵr, o'n I na. Wrthos diwetha nes I disien gaws Manhattan, a gath hwnna lawr yn arbennig o dda, a ngŵr i'n gweud, allu ni hwnna I fi ar ym mhenblwydd blwyddyn nesaf, please. A mae'n dipyn o broses I fynd o greu y cacen I addurno I roi'r cwsmeriaid, yn diwe? O, di, mae fe'n o chymod prynu'r cynwysion, leino'r tin, wneud y gacen, gadael iddi oeri, a wedyn yr addurno. A pam bo chi'n mwynhau y broses yna I gyd? Fi'n credu achos bod fi wastad wedi wneud mae fe'n naturiol yn mewn. Chi'n gorfod troi'r union gynhwysion cywir mewn, chi'n gorfod canolbwyntio ar y dasg mewn llaw, a felly fi'n credu falle bod yna rhywbeth mindful amdano fe, fi'n credu hefyd, fi jyst wir yn mwynhau. A chi'n ymarfer hefyd â'ch plant chi'ch hynny? Ydw, wastad yn pobi gyda plant, gyda amrywiaeth o lwyddiant, ond be ni'n rili hoffi wneud yw wneud bisgedi, a wedyn maen nhw'n gallu addurno nhw. Dwi'n hoffi rhoi'r teli arno yn y nos, a jyst wneud blodau. Llai wneud am oriau. A le wnaethoch chi ddysgu I wneud rheina? Fi ys I yn y coleg yn neith yn wneud a wedyn fi wedi dysgu lot gyda dosbarthiadau nos a rhywbe, ie. Fi'n mwynhau pobi a fi'n mwynhau ymateb mae pobl yn rhoi pan fi'n wneud rhywbeth neis iddyn nhw. O, mae fi jyst yn deimlad da, amser chi wedi bennu'r gacen, a mae rhywun jyst yn dod mewn a crio.